Faatalofa atu i le uso pele i le Alii, ia agalelei agalofa. Faafetai lava Sister le mafuta mai, faafetai lagolago, faamanuia le Atua i galuega feagai ai foi i lenei aso. Faafetai lava Sister Agalelei mafuta mai. Viia le Alii. Faatalofa atu foi tuagane i le Alii ia J. Jimmy Brown Viliamu. Faafetai lava mafuta mai. Faafetai lagolago, faamanuia le Atua i le aiga. Viia le Alii. Faafetai lava brother Jimmy. Faafetai mafuta mai. Ia, faafetai le Atua i lenei taeao fou. Amene. Ia viia le Alii. Ia, ae tatou te le i o foi i le faasoa i lenei taeao, ia, e ao lava ia i tatou ona tatou faafetai atu i le Atua i lenei itula o le aso. Amene. Ia, faafetai Tama i lau afio i lenei aso fou, faaopoopo i aso o le matou ola. Faafetai Tama i lau afio i le mana o lou Agaga Paia e faapena ona afio ma taitoaluaina i matou. Faafetai Tama i lau afio i le toto paia o lou Alo Pele o Iesu Keriso, faapena ona sausauina i matou. Tama, faafetai i lau afio i au agelu paia na faapena ona afio ma tolauapi i totonu o matou fale, ua mafai ai ona matou toe alafai manuia mai ai i lenei aso fou i le alofa ma le agalelei o lau afio. Tama, faamanuia mai le polokalama a lau fanau lenei aso. Ia manuia lava mea uma Tama ona Iesu. Amene ma amene. Ia o le tatou auaunaga foi lenei o le feau o le sa tauro. Amene. Ia, ae ao lava ona ou faafeiloai foi a i le au maimoa foi ma le au faafogafoga mai nei taeao. Amene. Ia, ou te faafeiloai atu ma faatalofa atu i le paia maualuga o si o tatou atunuu o Samoa. Amene. Faatalofa atu foi i le paia o le aufaigaluega a le Atua o lo o faapena foi ona faafaletogia i lenei lalolagi i fatafaitaulaga e fia o lo o nonomanu se manuia o tagata. Amene. Faatalofa atu foi ia laleo faaleagaga uma lava i luga o upega tafailagi, faapena ona latou folafola le talalelei ia Iesu Keriso. Amene. Ia, ou te faatalofa atu foi i le aiga o le Faatuatua le Tino Keriso. Ia, ou te faatalofa atu foi i le susuga i le Faatonu ia Pastor Mike ma le faletua ia Sarah ma le nofo a alo, ia aemaise o le Ekalesia i Manurewa. Ia, viia le Alii. Amene. Ia, ou te faatalofa atu ia te outou uma lava i lenei taeao fou i le suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou Alii. Ia, viia le Atua. Amene. Ou te faatalofa atu foi ia Mary Ann o lo o mafuta mai. Faafetai mafuta mai. O Miriama. Tai mafuta mai. Tai sister agalelei mafuta mai. Ia, a o lenei taeao, ia, e faapena foi ona avatu se upu i le Afioga Paia a le Atua. Amene. Ia, e faamalosia ai foi lo tatou ola faatuatua. Amene. Ia, ma faamausaliina foi ma faamauaa lo tatou ola faatuatua i le Alii. Amene. O le tatou tusi faitau e maua mai le le muamua Samuelu, amene. A o lona, o lona mataupu e 15, ae ou te faatauaina le le fuaiupu e 22, amene. Faauta o le faalogo e sili lea i le taulaga, ma le usiusitai e sili lea i le gao mamoepoa. Amene. Ia, ou te faatalofa atu foi ia Roanne Lelea, tai sister mafuta mai, viia le Alii. Amene. Talofa. Ou te faatalofa atu ia Siaosi Efu. Faatalofa atu ia Agalelei. Talofa. Faatalofa atu foi i le Faatonu, Susuga ia Pastor Mike, mafuta mai, faafetai lagolago. Viia le Alii. O le faaulutalaina o le o le mataupu lea 15, fai mai ua auina Saulo e fasi iā Amaleka o lona faalogogata. Amene. Fai mai ua fai atu Saulo, Samuelu iā Saulo, na auina mai au e le Alii e faauu ia te oe, e fai ma tupu o lona nuu o Isaraelu. Amene. O le finagalo o le Atua a iā Saulo, na faauu ai o ia e fai ma tupu o Isaraelu, ina ia faia e ia le finagalo o le Atua. Amene. E alu e e faaumatia le nuu lea o Amaleka. Manatua foi o le nuu lea na tu ae iā Isaraelu a o agai mai Isaraelu mai Aikupito. Amene. Ia ona fetalai lea o le, o le Atua, o le Alii iā Samuelu e, e fai iā Saulo e alu e, e faaumatia le nuu lea o Amaleka. Amene. Fai mai na alu ai lea faapotopoto ana au i Ona soo ai lea ma tatou talosaga. Oi, fai mai e 20,000 o, o tagata savavali, amene, ia, ma le 10,000 o, oi, ma le tasi, tasi o afe o tagata Iuta. Amene. Ia na latou o ai laia e, e faaumatia le, le, le nuu lea o Amaleka. A. Ia ae ua, ua, ua oo atu latou i le, i le nuu. Ia ua, ua faasao mai e Saulo ia, ia Amakeka, ia Akato, sorry, Akato, le tupu o Amaleka. Ia ma, ma povi silisili ona lelei ma, a, omai ma aumai. Ia, ua fetalai mai lea o le alii ia Samuelu, ua le fiafia iā Saulo ona ua le faaiuina e ia lana upu ma lana faatonuga. Amene. Le fiafia ai le finagalo o le Atua. Ia, ua, ua alausu ai lea o, o Samuelu, aua ua taua mai faapea o, o Saulo la i o i, i Karamelu, aiga la ku faatu ai se faailoga a ia ma taamilo atu ai lava ma alu i o i Kilikala. Ia ua taunuu la ia ia ia, ia Samuelu i o iā Saulo. Ia ai po ua la alu atu loa Samuelu ua ua talatala i ai le finagalo o le Atua ma mea uma ona o le, ua le, ona le faia le, le, le faatonuga, na faapena ona tofia ai o ia e, e ma valaauina ai foi o ia e le Atua e, fa, e faataunuu le, le faatonuga a i Amaleka. Ia, le, le, ae fai, na alu atu ai lea o, o Saulo, ua fai, o, o Samuelu, sorry, ua, ua fetaiai ai ma, ma Saulo, a, ia, ua fai mai, ia, ai ua fai atu ai ia, ia Samuelu, e le sili ea le fiafia o le alii i taulaga mua ma taulaga pe sili le fiafia i le siufofoga o le alii a le faalogo. Ona fai mai o le, o le fuaiupu la lea e lualua lea e faataua e au. A fai mai faauta, a, o le faalogo e sili lea i le taulaga ma le usiusitai e sili lea i le gao o mamoepoa. Amene. Ia, ua faasaoina e, e Saulo o Akako le tupu o Amaleka, a o fai mai o povi aupito lelei ma tama'i povi. Ia, fai mai la ua liliu ia, ia Samuelu e toe fo'i. A ua tago atu foi ia, ia, ia Saulo i lona pito ofu, a ua masae ai, a, le, le ofu o Samuelu. A ua fai mai ia Samuelu, ua saeia e le Alii le Malo o Isaraelu na ia te oe, ma foai atu ai le tasi e sili ona lelei lo oe. Amene. Mai lea o le Samuelu, e le pepelo lava le mamalu o Isaraelu. E le le mamalu o Isaraelu, e le salamo foi ia, auā e le o se tagata e salamo ai. Amene. Ia, ua fai atu Samuelu e aumai Akako le tupu o Amaleka ia te ia, a. Ona sau ai lea ia te ia ma le fiafia, e fai mai, E moni lava ua mavae le tiga o le oti. Amene. Tala ia na sau fiafia ma le, ma le tupu o, o Akako le, o, le tupu o Akako le tupu o Amaleka. A, faapea ia la e fiafia ia, ia Samuelu i, i ana tala. Amene. Ae fai mai ua fai atu Samuelu, e pei ona aufanua o fafine i lau pelu. Faapea lou tinā i fafine e aufanua o ia, ona tamotuina ai lea e Samuelu o Akako i luma o le alii i Kilikala. Amene. Ona alu ai lea o Samuelu i Rama, ae alu ae Saulo i lona fale i Kipea e Saulo. Mai e le i toe asiasi a ia, ia Samuelu iā Saulo e oo i le aso na oti ai. Amene. Mai ua faanoanoa a Samuelu iā Saulo, ua salamo foi le alii ina ua faia Saulo ma tupu o Isaraelu. Amene. O se tala, tala manaia, tala, o se tala o le Tusi Paia e foi la ele le tagata e faapena ona ona fetalai ai le Atua ma ave i ai le faatonuga ae Silafia e tamā, o la e, o la e usitai, a, ma faalogo i le, i le siufofoga o le Alii. Amene. Ia, a, a le faaiuga mai ua salamo, ua salamo, ia, ua salamo foi le Alii, ina ua ia faia Saulo ma tupu o Isaraelu. Amene. E tāua le usitai. E tāua le faalogo. Amene. Faalogo i le upu a le Atua. Amene. Pei foi la ona ona aumai le le fuaiupu lea o le o le tusi lea i i lenei foi taimi o tatou maua foi le ola ma le malosi. Amene. Ia tatou le aiga o le Faatuatua le Tino o Keriso. Amene. Ia aemaise e oo mai moa mai foi ma faalogologo mai lenei taeao a i le upu a le Atua. Amene. E aumai foi e aoaoina ai tatou, e aoai, e aoao, e faatonu, e faapoto ai tatou i le amiotonu a le Atua. Amene. Aua e leai se tatou amiotonu. Amene. Aua e iloa e au ia, e toatele foi lava le au faalogotata lea e i ai i lenei vaitau. Amene. Ma le le faalogo ma le le usiusitai. Amene. Ia ua i ai foi nisi alo foi ma fanau ua faapena i le usiusitai foi ma le faalogo i o latou matua. Amene. Ae o le tamaitiiti foi lava e faalogo, o le tamaitiiti manuia na. Amene. E oo uma ai ia tatou fanau ia amio faapena. Amene. Ia ae tatou tuu atu pea i le Atua, tatou tatalo pea mo nai a tatou fanau, ae ua vaavaai atu foi ua ese foi lenei vaitau ua i ai. Amene. Ua tele Tulafono ma mea faapena, ia ae e sili lava le faalogo i le usitai. Amene. Ia aumai foi la ia tatou le aiga o le Faatuatua le Tino o Keriso ma au paia ma le au Kerisiano ma a ma e o mai moa mai ma faafofoga mai nei taeao. Ia e tatau foi lava ona maua uma tatou le le usiusitai. Amene. I totonu o Ekalesia o mea faapena, i tagata lotu, ia e faapena foi ona maua uma e tatou le usiusitai ma le faalogo, faalogo foi ia i latou ua fai mo tatou taitai. Amene. Ina ia faapena ona maua uma ai e tagata le manuia ma le alofa mai le Alii. Amene. Ia pei foi ona fai mai Tusi Paia, ia e ava i lou tinā ma lou tamā e faalevaleva ai foi ia aso, ia o tatou aso i luga o le fogaeleele. Amene. Ia o se tatou faasoa na e avatu nei taeao, ia faapena ona faatauaina e tatou le Afioga Paia a le Atua ma lana upu. Amene. Ia i le tusi foi na faapena ona tau avatu foi la, na tau avatu ai le aano ma le mafuaaga o le le fiafia o le finagalo o le Atua iā Saulo ona e le i faalogo e le usitai. Amene. I le finagalo o le Atua. Amene. Ia ae e aoga foi mo tatou nei vaitaimi, aua lea lava tatou te i le lalolagi lava, ia ua tatou vaavaai atu foi i suiga ma mea uma lava faapena, ia ua e tele ai foi le le faalogo ia ae tatau lava i le au Kerisiano, le au faatuatua, le tino o Keriso, ona lelei le faalogo. A lelei lau faalogo, ia e faalogo faaleagaga. Ia e faalogo le musumusuga a le Agaga Paia. E musumusu mai le Agaga Paia ma faailoa mai se finagalo o le Atua ia tatou, po o le a se mea sa tatou ole atu ai i le Alii, ia ae faapena ona lelei lau faalogo. Faalogo le faalogo a le poto. Amene. Ma isi upu na o le lauga a Iesu i luga o le mauga. Ia e faalogo i le faalogo a le poto, lea na fai lona fale i luga o le papa. Ua mausali le papa, o ai le papa lea? O Iesu Keriso. Ia mausali ai i ina lou faatuatua. Aua o le tagata poto ua fai lona fale i luga o le papa, ua mausali. A agi mai matagi, ko mai timuga, sau tafega, e le taitai ona pau, ona e a? Ua mausali. A mausali la lou faatuatua i le Atua e ala i lona Alo pele o Iesu Keriso, le na faia le togiola ma le taulaga atoatoa i le mana o lona toto i luga o le satauro, e faapena ona tafe mai ai manuia i totonu o tatou aiga. Amene. A o le tagata valea, ia, e faatusaina i le tagata na fai lona fale i luga o le oneone, ua tafe mai le tafega, ua sau le timo, ua agi mai matagi, ia ua nuti palaina. E faapena le tagata le faalogo ma le tagata le usitai e oo foi i ai ia puapuaga ma mala foi pe afai tatou te le usiusitai ma le lelei le tatou faalogo. O le mea lea, o le tuualalo foi a le folafola i lenei taeao, ia o tatou uma lava, ia lelei lava le tatou faalogo o tatou, ia lelei, e oo foi ia te au ia le folafola, e tatau foi ona lelei lata faalogo ma tausiusitai. Amene. Ona e i ai foi taimi e faapena ona le lelei ai le faalogo. Amene. Ia ma le usiusitai foi, ae e le tatau ona tupu ia tatou tagata faaolaina. E tatau ona tatou usiusitai. Afai ua tatou o atu foi i nisi nofoaga, ia e tatau lava ona tatou faalogo. Aua e te alu fua e faalogologo i mea foi la e le lelei, ae faalogo i mea aoga, mea tau le Alii. Amene. E le faapea foi la e le o tatou ua sao ai taimi uma po o ia, ae ona ua o tatou o tagata filifilia o le Malo o le Atua, ia e faapena ai ona tatou amio i amioga lelei, ia, pe a tatou o atu foi i ni nofoaga faitele, ia e iloa lava ia tatou tagata faaolaina i tatou amio, o lau savali, o lau tautala, o lau tu, o mea uma lava na e iloa ai le tagata faaolaina. Ae le o le faaolaina o le olaga, ae vaai mai tagata, oi, e ese le lalolagi la e i ai tatou. Ia pei o tulaga na foi la e faamanatu atu pea ia tatou uma lava tagata faaolaina, foi la i le ia o atu ua sauniuni, ia o atu o la e lelei. Aua le ola foi la e le faafoliga, amene, faapea, ia ua faapea ia o au ua ou faaolaina, o le ia, o le tuualalo. Tatou uma lava e taumafai, amene. Tatou taumafai aua e le faigofie lo tatou o i le Alii, amene. Ae o le tagata lava ia e taula lava lona faatuatua ia Iesu Keriso ma lana galuega maeaea i luga o le satauro, o le tagata manuia. O le tagata manuia. Amene. Ia o se tatou faasoa lena lenei taeao e faamaualuga ai le viiga o le Atua. Amene. O le upu foi lena a le Atua ua avatu e taiala ai tatou nei aso. Amene. Ia, tatou savavali foi ma le Atua. Amene. Tatou o ma le Atua. Amene. Aua ne i e aveesea le alofa o le Atua ia te oe i taimi uma pe a e alu atu foi i se nofoaga o le a e i ai i lenei aso. Ia e faamanuia i le nofoaga lena o le a e alu i ai, ma e tatalo i le Alii e faamanuia tagata uma lava. O fea lava se nofoaga e te alu i ai, po o le faleoloa, po o le maketi, po o fea lava, ia e tatalo i le Atua i lena nofoaga e faamanuia. Faamanuia tagata uma i le nofoaga lena. Leaga o le upu a le Atua, o le upu o le ola. Amene. Ia, faamanuia tele le Atua i lenei aso. Amene. I tiute foi ma faiva o lenei aso. Faafetai e le Atua i lana faamalologa o lea foi ua toe i lou mata, lea sa fai atu ai le mata ona sa fula, ia a o le taimi nei, ia lea ua faamanuia le Atua i lana faamalologa, viia le Alii. Ae ou te momoli atu lau faafetai tele lava i lou uso pele aulelei lea o Agalelei Agalofa faatasi mai. Faamanuia tele le Atua ia te oe le uso ma le aiga, ia aemaise o uso ma tuagane o faafeagaiga faapena ona faatasi mai ma lagolago mai i lenei taeao. Momoli atu lou le agaga o le faafetai tele ia te outou uma. Faafetai, faafetai, faafetai mafuta mai. Faafetai lagolago, faamanuia tele le Atua i outou aiga i le suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou Alii Faaola. Le Atua lo matou Tama Paia, ua iu le faasoa a lau fanau. Faafetai tele Tama. Faafetai Tama o ai i ai matou tagata agasala ua e manatu mai ai Tama. Ae ona o i matou o le palealii o au galuega le Atua. Matou tatalo e faafetai atu Tama, faamanuia mai lau afio Tama lenei aso. Fuafuaga uma ma mea uma o le a faia e lau fanau, faamanuia mai Tama ina ia manuia lava mea uma Tama ona o Iesu. Amene ma amene. Soifua.